Rijak Kongborok recognize de Sengabno Rek Sawi Sri Netaji Subhas Mahavidyalaya ni ngai seng ok gumodi hangkoro lama himlanya ni panda seng thailai malaikya aboni bagai seng belai kino kha tongthogo keba oro seng belai kino tebo kha sanglai manengka amani kok borok asat kusugo kasajak mabai seng tini obo haikai seng kok borok bosijak mas halno ruk sawi seng lama himlanya ni as sep malayoi tongthoglai malaikya keba sini sai malaikya dei wansuraiti klayo 1994 BC was Center for Tribal Language Tripura University song kok borok bai puila sringnani sebri rimani aboni yagulo 2001 BC wo post graduate diploma sringnani sebri jaka Tripura University wo bohai keno 2011 wo pasta college kok borok foundation porani sebri jago bohai keno 2012 BC wo khai sini kok borok bai elective subject porinani bagi seng sep kaham mankha bohai ke tini 2019 BC jora 22 ta college kok borok bai porinani elective subject no as sep mani tongo tai tabung ni jora wo 22 ta college bebagi porinai rok tongo 10000 ni selai gobang srengnai te srengnai jeksong bon bagi seng khatungo tai tongthogo kiaba sini belai kenya seng sini kok borok ti selai jai sai malai jai tam hingga sini kok borok 41 ta bosor jesu kusuk kasana tomani asa kusugo tabu kasa sugi maya kho tam ni hingga gai 41 bosor je kok borok besen jora kusuk kasaka abon nanya tanga gai seng tini seng jora sini kok borok bai regular teacher primary level ni sini university level jora seng tini seng jora nangmani teacher seng manja kho abon bagai hapang sok monoti blai wan son nango obo hai kok borok derno muju khlaiui seng obo hai sal rok ni bising sini man thai rok no suborok seno supung ri kakai sini je nangmarok seng kubui no seng sasa kusugo kai manai tamni hinkai je kok sajago je kok srengjago tai je kok buibai seijago a kok no jotoni kusugo bohai no seng sini kok borok no bo kusugo January 2019 tini 41 Kokbrok Day celebration norgoi o jagao seng Udaipur Netaji Subhas Mahavidyalaya aroni students tai Udaipur ni school ni KBI school girls school Ramesh school English medium o jagani kok borok sanai angke kok borok saya jotonogoro baksa khlai tini jungoro 41 day kok borok no rogoi rally khlaimani jung tini sananayo o kok borok day 1997 also 1979 approval
19 January पहला ककबरक त्रिपुरा सेकेंड लैंग्वेज हिसाबै ककबरक लैंग्वेज आब्रुनो पहला एडप्शन खाइजागो ककबरक शुधु त्रिपुरा सिमिंगिया त्रिपुरानि बायरेआवबो जेमन बांग्लादेश हंके आसाम मिजोराम आ जायगायावबो ककबरक सोनाय गोबांमा सिनि बरक दंगो ककबरक तिनि शुधु त्रिपुराव सिमिं बथागियावै ककबरकनो भारतवर्ष ताई पृथ्वीको ककबरक बिरसाजाथों आबुनो रगै जों जोंनि भारतनि पार्लियामेन्टआव जों भारत सरकारनो जों कयनाय जाहाथे अमनो ईद शिड्यूल दानायनि बागै दिनै त्रिपुरा राज्योआव ककबरक सानाय जों 9 कमिउनिटिस दङ आबो बादेबो ककबरकनो सानाय ककबरकनो तैयै दिनै गोबां मानसिनि यां जेनेरेशन बरक आबुनो बाहायके बुसखाङो तिसानाय आबुनो चाइतोगै दिनै बरक ककबरक पोएम सुइलायो ककबरक ड्रामा सुइलायो ककबरक लैंग्वेज न बाहायके तिसानानि बरक गावमा ककबरक सुइलाय दङ ओंके जों बुसखाङो ककबरक न जाहाथे ताबक सिनि ककबरक कलेज लेवल एवं यूनिवर्सिटी मास्टर डिग्री हमै दङ मास्टर डिग्री 2 বা 3টা बेच नखरे पाइखा ताबक जों ककबरक न जाहाथे ग्रासरूट लेवल होते ककबरक जेमन सिनि स्कूल लेवल प्री प्राइमारी থেকে शुरू खालायै स्कूल लेवल हाई स्कूल যত জায়গায় যেমন ककबरक न आबो फोरोंजांनाथै जों गभर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा गभर्नमेंट ऑफ इंडिया बरंनि आरो जों कयनाय ओंके दिनै ककबरक न तैयै जों जे अर रैली खालामनानै जों खाजङो ककबरक रैली सक्सेस दंखा होनै जोङो आं कक सागै आरो नानि कक मथाखा हामबाय जतन